Mukthang swnamna nini wansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe thansani phan bai baksa khe thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao Bubagrani lamao thansani chobao. Nini mokolni mwktwi, nini khaklai, nang thangla, nini mwktwi. Chini ha bubagra chwngno loge rwo. Boni aswk sorir haya bisingo phano bo je borok phano chwngno twi dulmani bagwi bo jora rwi tongo. Tabok 3 years wngkha, o 3 years ni achievement chwng uansuk kha. Chwng thansa wngmani bwthai bwswk chini bagwi hai tongkha, chwng ADC o sorkar phaikha. Phaikha matro no je ADC o election swkang bosemani bubagra Greater Tripura Land ni bagwi je ADC o bill pass khawi state government no rohorkha. Bo hai kheno chini ADC bisingo transparent government, chini ADC bisingo English medium nango, hinwi bono bo sakhalai tongo. ADC o power phaimani pore pore Tripura hao puila itihas khaikha, only 3 years a kaya tongkha salino. Tripura hani Bidhan Sabha o chwng main opposition party wngkha. Oro bo chini kok khnajak tongo. Bo hai khe tabok Kokborok no twiwi chini, chini issue main opposition party wngphano chini tribal rokni, chini bukung bara, chini Tiprasani nangmani kokno no sawi Bidhan Sabha o sawi tongo. Omo kaisa itihas. Chwng oro ni kwbangma borok uansuk tongo, chwng oro power phaimani ani sak mungsa maya, 3 bosor kalaha party ani benefit mungsa maya, chwng joto pal khe benefit mai tongo. Nwng sak sakni bagwi borok chwngno ADC government no mungsa rwya wng tongo, haini bagwi chwng maya. Romaya, borok sitwtwino chwngno rwya wng tongo. Haini bagwi chini bubagra central government bai direct kok sawi, oroni state ni leadership rok bai, neta rok bai sawi, direct center o salaiwi, chini manthai aswk bosor chwng andolon khaimani, bono tabok chwng bwskang salo chwng mawani thang tongo. Tini hai bagwi ang nirok jotono koboknai, tini chini third foundation day o kha ta thwidi. Chwng kha ma thansanai, chini jatino mwthangnani tei alka lama Tipra Motha bade mungsa kwrwi, Bubagra bade mungsa kwrwi. Tini haini bagwi ang jotono koinai tabuk chengma sing paithak jora. O program o joto mwchang rwlai baijawano paithago chini mwchanai entertainment rok bo tongo, tabok bo tongo, joto nailai baijawano, khatung khaja khe joto palailai baijawano hinwi ang koiwino o soba no chengchai rwkha. Hambai. Kotor kotor program ni bisingtwi chini Tipra Motha party achaimani sal palaijagwi tongo. Chini Tipra Motha chwng teibo strong khaina nango. Omo chwng jotono buchilaiyani nango. Tini hai jorao jodi Tipra Motha kwrwi wngkha khe, chwng tei simo khwnalaikha, Kokborokno lobwi kwcham Gorangoni khuktwi. TPSC porikha rwthani o Roman script bai swikhe FIR khaijaknai thung. Nirok joto khwnabai khwna, tabuk bwskango Madhyamik 12 porikha wngnai. Aphuru je Kokborok subject nanairok, borokno Kokborok swinani bagwi Bangla script bai ma swinai hinwi sakha. Chini kokno chwng swimani, bo aikhor bai swinai. Omo to chwng Kokborok sanai, Kokborok swinai, borok si thik khai nangmani. Othocho TPSC ni chairman saklaiwi rwkha je Bangla aikhor bai si 12 tei Madhyamik o porikha ma rwnai. Omo belai khe oinai, nirok jotoni sio Bangladesh, Pakistan bai kakha, basta twi. Pakistan ni government Bangladesh no sakha nirok Urdu kok bai se ma swinai, ma porinai, kok ma sanai hinwi sa. Borok basa andolon khaike khaike Bangladesh no swkagwi nakha. Tabuk chwng bo busi thai, chini Tiprasa rok bo busi thai, je borok Urdu basa kok saya, Bangla bai se sanai hinwi hwnwi desh porjonto khak nakha. Chwngno khe omo bai se ma swinai hinwi sai tongo. Borok sakha chwngno je chini kokno swiyani omo hai ma wngnai hinwi sanai. Tini chini Tipra Motha kwrwi hinkhe bomo hai obostha wngkhamu. Tini chwng thung jagao no chini student organization, youth organization bai chwng tabuk bwskango movement ma khlainai. Chwng ma sanai, Roman script phano wngthung, Bengali script phano wngthung, Devanagari phano wngthung, je chwng muchungmani no se chwng swinai. Optional thangnai TPSC board o porikha rok optional tongmani ha. Chwng naimani to Roman script. Jodio borok government o, rajya sarkar o soya khe thangnai ni hai khe phano optional phano ma rwnai, Roman script ba swi mano, Devanagari script ba swi mano, Telugu bai khe swi mano hai se, hai hwnwi borok saui rwdi. To phano Bangla bai ma swinai hwnwi samani khe belai chaya. Boni bagwi chwng movement ma khainai, chini Tipra Motha Party Assembly o bo kok sakha, chithi rohorlaikha, CBSE hinkhe tabuk soiwi paikha hai. Age borok Bengali script bai ma swinai hwnmani. CBSE ya kaisa board, central board of Secondary Education. Bo si soikha optional. Tini chini ha-o tongtwtwi chwng chini kokno swinani porjonto omo hai khaijakmani jorao chini Tipra Motha party kwrwi hinkhe bo obostha wngkhamu. Tini FIR khainai hinwi hwnjago. Ulo khe kokjak tamo hai se. Tipra Motha tini kwrwi hinkhe kokjak tamo hai se. Porikha rwni thangphra ang Roman script bai swinai hinkhe student no masa masa kok buthar khamu. Tini Tipra Mothano kiriwi tongwi si. Omo swk jora, ar borok ma maninai je chwng tabuk pressure create ma khainai, kok ma sanai, movement ma khainai, chini Roman script, Bengali script, chwng je muchungmani bai swinai hinwi. Chwng sthi khainai. Hinkhe o jorao chwng tini buchilai thai. Chwngno chini odhikar rwya, chini manthai rwya wngwi tongjakmani jorao jara tabuk ruling party o tongnai rok, norok nai naidi. Oro jaga phaiwi chini ha, chini sason hinwi chwrwi khogwi hor kutung, hor kutung khe sawi thangkha. Tini bo kok samaliya. Kok samaliya chini chini. Je chini ha-o chini sason mangnai, chini kok, chini muchungtwi ma swi rwnai hinwi sanai borok, tini khe saraliya. Hani bagwi chwng Tipra Motha Party teibo strong mangnai. Chwngbo samaya jarok thang hai khe omo hai wngnai. Chwngbo samaya jak khe tong khe hai khe omo hai wngnai. Tini chini Tipra Motha Party 3 bosor wngkha, ADC o bo chwng 3 bosor kanai khe April ni 20 tarik ni khe kanai kha. Kwbangmani lukurok je expectation tongmani, mamani ma thok wngjakmani, chwng tabuk kotor imangni bagwi se chwng naising ma tongo. Jotono maya tongphai se. Kaisa omo platform chwng teibo strong ma khainai, chwng manai chini bubagrani netritwe. Chini manthai, chini odhikar, chwng je samani maya kheno manai. Kaisa kok khwnao chwng okrarokni khuktwi. Mwtai, mwtai jangya mwtai bisas khainani. Jara Christian bo Ishwarno bisas khainai. Jara Hindu tongnai, Baba Goria, Shiv, Kali, je phangkha. Daily mwtai phunuknai tongo, daily church o thanglaio. Ani nukhungni hamari rothwng rojadi, ano omo hai khai rojadi. Chwng pray khailaio, surilaio, phunuk salaio. Kaisa kok muitu narwk khaikha se. Je nwng o rojadi hinwi mwtaino khulumani se, o chwng ya hinkhe nwng o mwtaino khulumya khe tong. Je nwng kaisa kaisa maya sak jora nwng ma khulumnai. Je nwng kaisa kaisa maya sak jora nwng pray ma khainai. Aphuru chini nini life o nwng success wngnai. Tini ang Joi Baba Goria hinwi khulumwi hai khe rojadi hinmani yago sok khaijak hinkhe simi si bo ano roha phu, maha phu. Ang manya hinkhe ang bono khulumya phu. Hai khe to wnglaiya. Chini party bo omo hai kheno tabuk movement khai tongo. Chwng tabuk naisinai tongo. Je omo hai demand, chini constitutional solution, chini Greater Tipraland, kaisa kaisa itihas nai diba. ADC mankha koi bosor pore hisab khaidi, 1967 ni simi movement khaimani. TUJS, nini Nogendra Jamatia, chini amchaini Roti Mohan Jamatia, nini tei bo Shyamacharan Tripura, Harinath Debbarma, nini Draupadi Reang, tei bo kwbangma leaders, uncountable leaders tong. Borok 1967 ni simi movement khai khaiwi 84 o simi khai. Koi bosor wngkha? Hisab khainai. Tini Tipra Motha 3 bosor bosi party recognize wngmani to election assembly swkang si. Party hisabe announce khaimani 3 bosor si kok. Tini chwng onek bwskango sok phaijak. Nodi par wngtwtwi wngwi tongkha. Nwng Gomti nodi par wngwi riyokni naikha. Riyogwi par wngtwtwi wngphuru si hoi lengnaha. Phirok sima thangsinai. Phirok thangkhe tamo wngkha. Tini chwng omo hai jaga sok phaikha. Party ni kwbangma achievement chwng manai. Kaisa chini Bubagrani netritwe chini Tripura o laibuma swijagwi phaitwi thang tongo. Bektigoto joto facility manani bagwi chwng uansuk laiwi samung khailai. Chini odhikar manani bagwi, chini bektigoto personal benefit ni bagwi jotono haikhe manai. Kintu chwngno jebabe thwngwi tongmani no chwng bujilaini nango. Chwngno borok nwng bai ang chwngno walai rwna si samung khai tongo. Tini ADC o chwngno rang rwya, tini jora salary maya kho, takni mas ni. Kwbangma ADC ni employee tongbai oro joto si. Borokni kormochari rokni, mane rights tongo mase mase salary mamani. Tini maliya, tini 5 tarik kai tongkha. Bophro manai sailiya. Development ni samung to bar bodi. Chwng ADC o tabok kwbangma rules rok chwng swnai tongo, bwskango bo chwng bono implement khainani phaising thang tongo. Chini party ni netritwe chwng Bubagra netritwe chini movement no teibo strong khainani bagwi Bubagra step nai tongo. Tini chwng loge ma rwlainai. Chwng loge rwlaini si nangnai. Tei option chini kwrwi, me rwlainai BJP thangdi, CPM thangdi, Congress thangdi. Chini oro Tripura o hwnkhe suja kok wansa Tiprasa party hai se. Oroni tini BJP neta hin tongnai rok. Boni bwsano borok bo Roman script bai swioni muchungo. Pore rwni muchungo. Tini kok sarakliya. Ang BJP khaio, ang CPM khaio hwnwi. Chwng bono to nugwi no tongo. Hwnkhe tabuk chwng oro Tipra Motha tongnai bo jodi bo hai wngkha hwnkhe, kok sanai wngkha hwnkhe, twma wngnai ba? Kuno lab kwrwi. Chwng teibo maya wngwi thangnai hai se. Overall, chini rights ni bagwi chwng unitedly chwng movement ma khainai teibo strong khe. Boni bagwi chini Tipra Motha, chini TWF, chini YTF teibo chwng strong mangnai.